Hayır Memduh. Onlara benziyor olman aslan olduğun anlamına gelmiyor. Ne demek kükrüyorum? Sen kükremiyorsun, sen miyavlıyorsun. Miyavlıyorsun sen, kükremek başka bir şey. Ya bunu kabul etmek zor biliyorum. Hayır bu kükremek değil. Ya hayır istediğin kadar yap, kükremek bu değil, kükremek başka bir şey. Evet benziyorsun, rengin de benziyor evet. Sen aslan değilsin. Aslangillerden de değilsin ama onlar kedigillerden. Bak böyle düşün.